susesu ida ne'ebé mak ita halo mós iha 2025, maka promosaun por antiguidade. Formasaun por antiguidade ne'e katak liuliu ba funsionáriu sira ne'ebé mak mais de 8 anos nunka promovidu. No iha 2025 ne'e ita konsege promove ema mais de 13 mil funcionários públicos ne'ebé mak durante ne'e nunka iha promosaun. Até ke maioria ne'e kuaze iha grau G, grau G saláriu boot liu mak entre 115 to'o 175. I maioria husi sira, kuaze 80% husi grau G ita pasa ona ba grau F. Maski saláriu aumenta uitoan de'it, mas no mínimu sira bele sustenta de'it sira-nia vida. I lubuk ida husi grau E ba D, D ba C, et cetera.